Suatu malam, Ballerina memiliki mobil. Lalu dia turun di depan supermarket. Dia beli semua permen yang ada di toko. Wah, dia memakannya dengan rakus. Saat pagi hari, dia merasakan giginya mulai ngilu. Aduh, sakitnya. Siapa yang setuju Ballerina dibawa ke dokter hati? Atau dibawa ke dokter beberapa patapim? Atau biarkan dokter tungtung sahur yang mengobati? Siapa yang setuju Ballerina giginya dicabut? Ngerinya. Ayo bantu Ballerina dengan cara like, comment, dan subscribe.